Wolde salama e huutire nder ɗemle ɗuɗɗe. To en meta dow jo'onde jam e wongel sarel, e ɗum holla ɗum fuɗɗay konu taw. Amma e nder Deftere Seniinde, jonde jam e ɗum holla konu wala. Amma wongel sarel e ɗum holla e woodi ko ɓuri non. E nder alkawal kiingal e wolde Ibraniyanko'en, salama e ɓe noddira ɗum shalom. Amma nder alkawal kesal e nder wolde Helenanko'en e ɓe noddira ɗum ereney. Mana majum woni jonde jam, jam keɓɗum. Wolde nde e ɗum wawa noddirgo nde hayre joginde mahdi, e ɗum wawa wiki bo hayre nde wala peccol. Shalom e ɗum holla goɗɗum ko woodi jokkole ɗuɗɗe, ɗum hawti ɗum warti go'o. E ɗum nandi e haykaliru jam, e nder mayru e woodi mardiji feere feere. Kanjum waɗi shalom e nanditine neɗɗo keɓuɗo jamu. En ji'ay nde Dawda yehi to mawniraɓe maako nder wigere konu, o ƴami ɓe, o ƴamriɓe salon shalom. Mana majum woni ko ɓe ngala goɗɗum shaɗɗum nder fofango maɓɓe ko nder sumpo maɓɓe. To ɗum tawi goɗɗum ko ŋakki noon, wato salama vurtama, fofango hewai, dole ɗum waɗa goɗɗum ngam ɗum hebbitina ɗum e nder gonga. Kanjum woni ma'ana shalom, wato salama ko jam. Ngam keɓten ma'ana salama, wato ɗum heewi ko ɗum kebbiteteɗum. Ta waddi sumpo to ɓe gonduɗa, a silminoto e salama to maɓɓe. Hokkugo ɓe salama ɗum ɓe kokkitma ɗum no kokkirɗaɓe ɗum, wato wala ko ŋakki nder fofango maɓɓe. Non ma ta wada sumpo e goɗɗo, no deftere balndi wi'i, wartirki sumpo e yamɗitinki ɓernde goɗɗo e wartira sumpo nder salama. Hakkunde laamu e laamu e ɗum bukati salama. Nder deftere seninde ɗum hollai dole ɓe konu hakkunde maɓɓe, e ɗum holla ɓe kuuda ngam ko mo heɓa nyamra yeeso. Kanjum woni salama ɗum laamu Israila metata dow majum, e ɓe bo kuwa dow majum. Nde ɗuuɗi ɓe keɓata ɗum no ɓe jiɗi. Non annabijo Isaya wi'i nde o raari laamu garay ɗum laamiɗo salama. Laamu maako no wa'ay bono ni e timmode maagu. To sarel ngel Allah hiiti waɗi, o waɗi alkawal e salama nder yimɓe maako, ko ɗume no fotay, caɗɗum no re'ay, o yamɗitinay nanoɓe nawɗum. Ngam majum Yeesu danya nder alkawal kesal ɗum andinama e yottaki maako Aranes ɗum noddira, wato jam. Siftor e Helenankore, Helenes woni jo'onde jam. Yeesu wari ngam hokka en jo'onde jam. Non o wi'i tokkuɓe mo, o wi'i salama jam am ɗum mi hokkata on. En ji'e kanjum ɗum lilaɓe mbaɗi e andinki dow Yeesu. Salama majjunoɗum nder yimɓe hakkunde maɓɓe e Allah. Nde Yeesu ummiti daga mayde, o wartiri ɗum. Ɗum holli godunoɓe nawɗum ɓernde ɓe sumpom en taƴi e taguɗoɓe Allah hebbini ɗum. Kanjum waɗi Bulus e wi'a dow Yeesu salama maako ɗum keɓɗum to yimɓe. Emo wi'a ngam Yeesu hokkiyam ɗum saahu. Kanjum waɗi e ɗum noddira tokkuɓe Yeesu, kamɓe ngoni gaddoɓe jo'onde jam. Bulus ekkitini kawte tokkuɓe Yeesu ɓe njooɗo e ɓe kawti hoore e nder salama. Ɗum bo e ɗum heɓo e laawol lestinki hoore e munyal e munyanki woɓɓe nder yiɗde. Ko hewta ngarte yimɓe ɓe jo'onde jam nder jo'onde men nde tokkuɓe Yeesu, siryotiraɓe nder ko ɗume gonɗum nder duniyaaru e gonɗum to dow, gartirɗum jo'onde jam nder mayde Yeesu Almasihu e ummitaki maako. Ngam non jo'onde jam ɗum kuugal mangal, wala sarel siya konu. Jo'onde jam gongare e ɗum heɓo to ɓe ɓerɗe mettuɗe ja'afake, e ɗum wartira neɗɗangaku neɗɗo keɓɗum, ko nder yonki meɗen, ko nder sumpo me'en, ko nder duniyaaru fuu. Ɗum woni ekkitinol deftere seninde dow jo'onde jam.